semua masyarakat Delima Makmur. Di sini kondisi kita saat ini di tanggal 26 2025 November. Kondisi saat ini lahan semua terendam banjir. Di sana ada eskavator Iya. yang akan sebentar lagi mungkin apabila turun hujan lagi malam ini bisa jadi itu air bisa meratakan beteng, maka eskavator bisa jadi tenggelam. Apa boleh buat? Inilah kondisi kami saat ini. Oke. Yang mana hujan sudah lebih dari kurang 10 hari diguyur hujan areal kita ini. Maka dari itu di sini pun ikan besar kali ini. Mantap tuh ikannya, itu ikan besar. Oke. Nah, kondisi kami saudara-saudara. Kami menyampaikan info dari lokasi PT Delima Makmur. Sekian dan terima kasih. Oke, siap.